drzewo, słoje, pień, gałęzie, kora, dziupla, korzenie, liście. Sęk w drewnie to wada, element zniekształcający. Sęki zmieniają układ włókien, co jest utrudnieniem podczas obróbki drewna. Uwaga! W języku polskim, gdy znajdujemy źródło jakiegoś problemu nie do pokonania, odkrywamy sedno sprawy, często używamy wyrażenia w tym sęk, w tym tkwi sęk w tym, że, sęk tkwi w tym, że. Sękacz. Rodzaj ciasta biszkoptowo-tłuszczowego, pieczonego nad otwartym ogniem, na obracającym się rożnie. W Polsce to specjał regionalny, na Kaszubach, Suwalszczyźnie i w województwie podlaskim. Sękacz jest podobny do ściętego pnia drzewa z sękami. W wyniku polewania kolejnymi warstwami ciasta w przekroju sękacza widoczne są grubsze warstwy jasnego ciasta, przedzielone ciemnymi warstewkami ciasta spieczonego, co przypomina słoje roczne w pniu drzewa. Spływający w trakcie pieczenia nadmiar ciasta tworzy zastygające sople, które w ostatecznym efekcie naśladują sęki. Uwaga! Nauka zajmująca się drzewami to dendrologia. Dendrologia lub drzewoznawstwo to dział botaniki, który zajmuje się badaniem roślin drzewiastych. Należą do nich drzewa, krzewy, krzewinki, pnącza o zdrewniałych łodygach. W obręb dendrologii wchodzą dyscypliny naukowe zajmujące się roślinami drzewiastymi. Są to dziedziny teoretyczne, genetyka, systematyka, anatomia, morfologia, ekologia, fizjologia, embriologia, horologia i geografia oraz praktyczne – ogrodnictwo, leśnictwo, projektowanie terenów zieleni, kształtowanie krajobrazu i ochrona przyrody. Rodzaje drzew występujące naturalnie w Polsce. Dąb, buk, brzoza, czeremcha, jabłoń, jarząb, jesion, olcha, olsza, głuk, grab, topola, klon, lipa, wierzba, wiąz, wiśnia, sosna, świerk, jodła, modrzew, cis. Najstarsze drzewa w Polsce. Cis henrykowski, około 1290 lat. Dąb chrobry, około 760 lat. Dąb bartek, około 680 lat. Najbardziej znanym z nich jest dąb bartek, który rośnie w Puszczy Świętokrzyskiej. Od 1954 roku jest chroniony prawem jako pomnik przyrody. Pomniki przyrody klasyfikuje Międzynarodowa Unia Ochrony Przyrody. Siedziba organizacji znajduje się w Szwajcarii. Z dębem bartkiem związane są różne legendy. Drzewo zasadził książę Mieszko I. W dniu chrztu Polski otrzymał owoc dębu, żołądź, od anioła stróża narodu polskiego. Mówi się, że naród polski będzie istniał tak długo, jak będzie rósł dąb bartek. Wypoczywał pod nim król Bolesław Krzywousty.
Królowa Marysieńka i król Jan III Sobieski ukryli w Bartku skarb. Jan III Sobieski po zwycięstwie nad Turkami pod Wiedniem ukrył w dziupli drzewa zdobyte szable, rusznice i bukłak. Następnego dnia dziupla zniknęła. Drzewo, drewno, deska, trociny. Uwaga! Słowo drewno ma też drugie popularne metaforyczne znaczenie. Drewno możemy powiedzieć także o człowieku. Wielki Słownik Języka Polskiego mówi: osoba nieumiejąca działać w sposób stosowny do czynności, jakie wykonuje. Znaczenia podstawowe i metaforyczne są podobne. Ktoś jest nieelastyczny, drętwy, nie daje się formować. Słowo drzewo występuje w wielu związkach frazeologicznych i idiomach. Przeczytajcie je teraz na głos. Czy wiecie, co one znaczą? Im dalej w las, tym więcej drzew. Im bardziej się w coś angażujemy, tym więcej staje przed nami problemów związanych z tą sprawą. Im dalej w las, tym więcej drzew. Na pochyłe drzewo nawet kozy skaczą. Jeśli się komuś nie wiedzie i nie potrafi się bronić przed atakami, to wszyscy mu dokuczają, nawet ci, którzy w innej sytuacji by tego nie zrobili. Na pochyłe drzewo nawet kozy skaczą. Spuścić kogoś na drzewo. Pozbyć się kogoś, z kim nie chcemy przebywać, nie mówiąc mu tego wprost. Spuścić kogoś na drzewo. Drzewo poznania dobra i zła. Drzewo wiadomości dobrego i złego. W Starym Testamencie rosnące w raju drzewo, z którego Adamowi i Ewie nie wolno było zrywać owoców. Drzewo poznania dobra i zła. Drzewo wiadomości dobrego i złego. Drzewo rodowe. Historia danego rodu, rodziny, uwzględniająca jego pochodzenie oraz związki pokrewieństwa i powinowactwa pomiędzy jego członkami. Drzewo rodowe. Drzewo genealogiczne. Rysunek, pierwotnie kształtem nawiązujący do drzewa o licznych gałęziach, schematycznie przedstawiający związki pokrewieństwa i powinowactwa członków danego rodu, rodziny. Drzewo genealogiczne. W związkach frazeologicznych występują także nazwy konkretnych gatunków drzew. Silny jak dąb. Chłop jak dąb. Trząść się jak osika. Drżeć jak osika. Smukły jak topola. Wysoki jak sosna. W czasy pod gruszą. Obiecywać gruszki na wierzbie. Park, las, gaj, gaik, zagajnik, boskiet, dżungla, puszcza, sad, bór. Arboretum, szkółka leśna, ogród botaniczny, palmiarnia, alpinarium, oranżeria.